Pikiran. Itu mau ya, ini tuh kecil apa ya, berat. Selesai gitu. Pacunya. Nang là nyimpang đi nha.
Saya anger jeung ieu teh supa. Sok, cek. Jadi talian. Oh, di dan hiji ieu nya. Gampang ditutup. Ya, karena tak gampang. Oke, itu batur daun. Cok, kenapa dek? Tata kayak gagokan nih. Ini nak batas ini. Tepat pisan. Bukan. Ya. Telat atuh rek bantuan manggur. Ah. Mungkin panasan atuh kudu heuleuh. Sedotan naon? Video sedotan. Nah, apa cenah lebah dari tedang dan sarangan. Itu budak apa nih sok biasa toleransian. Ayo kan makarek atuh dah. Hiji-hiji. Minang yang ulin nang pada ka deuk. Jaek ya. Balong. Tiwet teh kabeh apa cuy? Panjang ini. Panjang. Banteng paling nggak sampai. Hanya tak lu. Oh, kayak gitu. Yang lagi. Banteng bisa cabut. Lompat itu gua aja. Kopak. Panjang tuh. Ini apa?
kanan dia teh. Paku. Oh, baju tuan. Dia angkat. Katun. Iya. Kadi eta kanu kadua eta. Mana? Tuh. Iya tak. Keluar dulu. Ah. Iya mana kantong. Ah, dijelok sok eta. Tuh. Kau pakukan ya, cieunya. Geus halus. Gitu. Utang. Aduh, Surya. Oh lah. Panjang apa?
Tok, kumain sa ganun. Marami na pa na nila. Sanapan mo naon ito, oh? Sanapan ito mo naon?